ta kei nimei, kaina ruina kapanty kat pana Ravguangc khou tiilou nimei tuang tanduan guay hei, Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu khang. Ni taw pui pu kanei ruina ni lungning daina, kaina ti hei Ravguangc khang nui ta kapatmei tuang khou, Ravguangc tuang suaihiam tang mak nga kaikhunc khou ni tikai damei sw diu khang, meic guaynamei taw khou ni khou kalum khou. Cross lun, Kapu Kanac ni Meic Nthanmei zanc khou, Amen. Poubauhmei ravsuai, tingkauh khou bammei ni Pu nang zanc nthanmei sw kan diu, tingkauh khou bammei ni Pu nang zanc nthanmei sw kan diu. Tingmik kathui ta ta tei sam tiilou o, aniu tuang khuailamei khou, aniu rui khuailamei khou ni tiilou o, aniu thiammei ta sam zay rui o, aniu sini sw kan diu o. Amen. Thuanc ku the ringna bammei tingkauh thangc bammei hei aniu Pu, nang ta aniu kalum e, nang ta aniu sa kalu ku e, nang ta aniu thuanc ku e. Asei tingmik naimei gaymei ti ramei na kaipouc nang na daina thuanc ku the. Asei tingmik hei aniu kailuangc khang, aniu parish khang, kadai swna kaikhunc khang peyna khang neihlamei tuang tingmik the. Kaina swmei ruina kapanty, nang tuang lakpu khou taanv sw ni the twna kapatmei tuang tingmik khou hei kaipouc, taw khou rui thaumei luai mak san nang baanc khou nsilou the. Ramh kaguayna aniu ruina thu paengkang patna khatni ningting tak hei di the twna talou kan the. Thuimei kaguayna nai nuh e kaipouc, nang ruina zauc nzilouna ramh kaguay tei tu nthuilou o twna khou kalou e. Ta kainamei tuang program kaguay, taw ordination tuang ceremony khatni baihbaihmei tuang kaguay chuyna ta kai ngam khang, nang hym tidai ngammei tuang program sw ngam khang kaipouc nang khou nsilou the. Nani apu khatni apui taw na ti hei nang tuang lakpu khou taanv sw khang ta kapat pen the. Kanei ru khou ni Poubauhmei nang tuang suaihiam gaymei tikeilou o. Kanei tuang panty khou tei nang ruina suaihiam tan talouna, neihla zaeng gaymei panty lungc ngam khang nang ruina suaihiamlou o ta kalum pi tuang the. Kailuangmei na guay ruina ni lungning daina peyna khang kat patna taloumei guay khou tei ni kaipouc nang ruina suaihiamlou tho. Khatni kapaeng zaeng thu ni guangmei father sisters, ringrey nunc guay, nzianmei guay, kuang kari bammei guay ru khou ni nang ruina suaihiam nai gaymei tiilouna, mei tuang program khou ruina kazauhmei guay nang ram gay tei thay pat ngammei sw ngam khang kaipouc, asei tuang kaguayna tu hei nang baanc khou nsilou e twna kalum the. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Pui Mary rui ni huayney khatlamei sw diu khang, zaucsilouna rap kaguay Kanac khou kamei rui ni poutowna huayney khatlamei sw diu khang kalum khou. He rive Mariam, Zauziapui Mariam, Poubauhmei tuang the, chuy bam nang sw e, Nthanmeipui Mariam, Ravguangc pui, nang nunc niw khang taw nthanmei ganv khou, Kapu Kanac khatni Mei Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kan diu. Thaymei sw Mariam kaniw sep zanc ti hei Poubauhmei nangniw ta bam duanglou diu. Gampri rimeipu Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu. Kapu Kanac khatni Mei Nthanmei zanc khou. So we do the same thing. Nzianmei lun, nzianmei lun. Ai rui sa e, ai nang ta kau mak ge. Zauzianlou o, zauzianlou o, zauzianlou o, he Kaipouc. He Apu, nang khou rui mak ta the, nang ramzian taimei ta, lasing Ai rui gaychamv dinc ndauhpui zaeng khou na rui, ai agang swpui ngam mak ge. Kalam thu, taanv gay makna ai taanc nipui tuang de. Kalam thu, ai rui gaychamv dinc ndauh mak ge thei, akhou ryanramei e da. Kalam thu, ai rui achwn khou rui ning patna taanmei tuang e thei, akhang swan nai e. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lauziu thangmeipu khwan swlou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lauziu thangmeipu khwan swlou. Zai khou karim bammei guay, guangna king la tho. Zai khou karim bammei guay, guangna king la tho. Guangna king la tho. Nthuan thauna John tei le kaziap ganei dinga bam dat khwan e. Jisu ruan tat bam khou kamei rui zauc lana sa e, Zauclo, Ravguangc tuang lauziu nac tei. Kumna kaziap nei kiu kamei rui samei tei chu lana Jisu theilay kan the. Kumna Jisu rui zanrih patna kathei lay bammei ta how lana kanei khou sa e, Tabui phuam tu cho? Kumna kanei rui kakhou sa e, Rabbi, nang tabui thangc bam tu cho? Kamei rui kanei khou sa e, Guang o, how puni. Kumpui zaeng rui kanei rui guang lana kamei bampui bam tei how the. Kumna mi nungc tei kadaeng khou bam the. Mi tei tingzin khwang padeih tow kaipui ganv khwan e. John rui sapui lat chu lana Jisu theilaymei kanei khou rui ganv khat thu Simon Peter kaina Andrew khwan e. Kamei rui reyliang khou kasai kahak Simon ta how lana kakhou sa e, Aniu Messiah ta how the. Kamei rui Jisu khou kata nduang guang the. Jisu rui kata zauc lana sa e, Nang John na mpouh Simon e, nang zanc Kaiphas twna kaw puni. Mi hei Nthanmei Gospel chamgaymei kiu e. Let Deacon Kadunlon Emmanuel Kamei, who is to be ordained priest, please come forward. Present. Kachap kariak pheyban luak ganlouna, ravmun ditmei tuang pheyban luloumei, kapui kapu swmei rui kana puti hei kungliangmei puat kat swna Ravguangc tuang ravchappaeng khou lungning daina kat patlou the. Kachang changna na akhat ta Ravguangc khang tiipatmei twmei hei gayliang dailiang thuiliangmei kaipat re. Puipu azuh rui tiipat ni sini tiipat thui ngam mak ge. Puipu rui khatni katni bam sini kana tei rui kapumc kat pat ni mak ge thei kaipat ngam mak ge. Kumna puipu le na tuang swn cham rap rapmei tei Ravguangc tuang suaihiam dailiangmei bung e twna lwm khang nai e. Tau puipu rui na suaihiamlou lana kana mpouh ti hei kat patlou puni the. Tingkauh khou bammei Pu Ravguangc, asei ana Kadunlung ta nang rui pamei bam pusi nang rui karoumei ta thuanc ku the. Kumna sei rui na kapumc khou ni pum gay zi gaymei tiilou ra kina nang tuang gaychamv. Mbaanv tuang kheiliak, mbaanv tuang chwn tei ganv keyna Khrista tuang lungning chwn tei pheyban kathan kumna piu puni the. Kanam mak khe, khatni kakailuangc mak khe, taloupui bam kathuic tei kakai di the, kakailuangc di the. Kaza tii mak khe, kamei bam bammei bam tei kaza tii di the. Kapui kapu meic ching meic lat di the, kamei hei kandihmei pu di the, kamei hei kandihmei siamruai sw khang kapanty kat patlou the. Nthanmei Paul rui samei kumna, kamei hei ramh kaguayna tuang sw the. Presentation to the candidate. Kata zaucsinmei ganv khat rui Bishop paan khou sakhi nsilou puni. Ai thaymei lungc khou thu, kamei hei amu sw khang kage naimei guay tei ncham ncheilou kan the. Most Reverend Father, Holy Mother Church asks you to ordain this man, our brother, for service as priest. Do you judge him to be worthy? After inquiry among the people of Christ and upon recommendation of those concerned with his training, I testify that he has been found worthy. We rely on the help of the Lord God and our Savior Jesus Christ, and we choose this man, our brother, for priesthood in the presbyterate. Ravguangc ta thuanc ku kandiu na sa chamlou khou. Ravguangc ta thuanc ku kandiu. There is a big difference between professional career, to be an engineer, to be a doctor, and many other professional line, and the call to the priesthood. Father ama oibagi punsiga professional line yamna, makhoigi marakta yamna khetnaba lei. Professional career is chosen by us, by that person. I like to be engineer, I want, I doctor ama oiba pami. Aduga matam khara oiraga mana, ai doctor oiba talle, thadokpa yai. Father oibagidi mana khanba natte, Jisuna koubado, Isorna abo koubibado, hoi, hairaga mapunsi chuppa, magi punsisi kathokpani. Temporary, professional life is temporary, vocation to the priesthood is permanent. Asigi khetnaba lei. Isorna mi amasi kouba matamda, magi magun yam phei, magi quality yam phei haina kouba natte. Icham chamba mi ama, simple person, holy, humble person. Isorna, Isorna haiba yai. Aidi karisu natte, aidi nahani, ai pau sandokpa ngamde, ai wa ngangba ngamde, haiba yai. Isorna natte, nang adum haigunu. Nangna chatkani, nangna aina haiba makhai adu tougani, aina sandoku haiba makhai adu nang sandokpa tabani. Aina nang, nangga loinana lei, aina nanggu panggan hapigani. Aduna eikhoi Isorgi waheina, he may be administrator, he may be principal of the college, he may be great person in the eyes of the society. Ahanba maktada masana khangadabadi, I am a Catholic priest. I am a son of Don Bosco. Adu mana adum khangadabani. Prithibigi chatnabida mana ngausinlagabadi, magi layna adu sumba watkani, tanba watkani. You must always think, I'm a Catholic priest. I belong to the society of the Saint John Bosco. He has to keep that always in mind. And he must live worthy of that calling, that being belonging to the church and to the society. Jisugi mahut sinmani, Jisugi representative ni. Aduna mana ngangba, mana thabak touba, mana magi lamchat sajat asi sum yengbada, Jisu Isorgi mi ama oigarani. Mina mabu ubada, o, Father amani. He, masi khangadabani. Maram amana Isorgi thabak toubanina, Isorga mari leinaba tari. Houjikkandi ngasai haina panbaduni, eikhoi digital age da leiribani, smartphone pai. How many times anybody, people in the world, people in the religious life, people in the priestly life, how much we are attached to mobile phone. Marupsingda relation tounanaba, pau i pau khangnanaba, aduga kainodagi Google dagi aikhoina khangning khangningba lairik laisugi tamnabasu aikhoina khangba yai. We are so much absorbed. Before you proceed to the order of the presbyterate, declare before the people your intention to undertake this priestly office. Are you resolved, with the help of the Holy Spirit, to discharge without fail the office of the priesthood in the presbyteral order as conscientious fellow worker with the bishop in caring for the Lord's flock? I am. Are you resolved to celebrate the mysteries of Christ faithfully and religiously, as the Church has handed them down to us for the glory of God and the sanctification of Christ's people? I am. Are you resolved to exercise the ministry of the word worthily and wisely, preaching the gospel and explaining the Catholic faith? I am. Are you resolved to consecrate your life to God for the salvation of His people and to unite yourself more closely every day to Christ the High Priest, who offered Himself for us to the Father as a perfect sacrifice? I am, with the help of God. Promise of obedience. Latpiu khang latryan swmei Bishop pu khou, ai latpiu ni the, twna latryan chaklou the. Kamei hei kana kachana khatni kacham pan kumhmei tuang e. Amuh rui Bishop ti hei nzianmei le latpiumei ti han dat pi tuang e. Kumna Bishop le amuh hei bah le baanv sin chamna Ravguangc tuang taanv tei tang cham pi tuang e. Amuh rui Bishop ta le katuang phuam tuang kapi kaga swna karuh khou bammei guay latpiu khang ni latryan sw pi tuang the. Jisu rui kapu Ravguangc chwnmei tanmei tei katuang taktu swmei kumna amuh rui ni latpiumei tei Jisu thei lay kaluai khang latryan sw pi tuang e. Do you promise respect and obedience to your ordinary? I do. May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Swmei hei ilai lai nana chala lat lat pi tuang taanv hamh e. Amuh sa khang mpeyna kung e, kaganv gu re, kumpui zaeng rui kabam le madanhmei tang mak khou rui thei handatmei ni gayna nai the. Hei rap makna amuh sw pi tang sini mpeyna kung pi tuang e, kumpui zaeng rui Ravguangc tuang suaihiam le pumtan kabang bi khou rui katuan nganvna kage nai. Amuh akhat swmei rui ravsuai kahaw liang the, ravsuai kage nai liang the. Ataw amuh sw nimei pu khang lungning sing thangc rui Ravguangc khou singkutlou kho. Kati hei Ravguangc Nthanmei katuang amuh tiswlou khang aniu kalum. Let us pray that the all-powerful Father may pour out gifts of heaven on the servant of His, whom He has chosen to be a priest. Nthanmei guay tuang suaihiam naimei. Nthanmei guay tuang suaihiam naimei ganv hei ntun liangmei kaganv khat re. Nthanmei nunc hei aniu kumna zai pum zan pum swna ringlou kan e, tiki kaniw rui simei guay, meic matinmei guay ningthaulou pu o. Amuh nunc guay rui na kakhun bam, amuh swmei rui na ningkhun bam. servant of yours, the blessing of the Holy Spirit, and the grace and power of the priesthood. In your sight, we offer this man for ordination. Support him with your unfailing love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Let us all stand. Laying on of hands, baanv sukloumei. Bishop rui. All the priests are requested to extend the right hand over the newly ordained priest till the last priest finishes the laying on of hands. Baanv chukloumei khou dam ruina, amu khang samleymei pu ti hei, amu tuang pum khou, amu chukloumei nunc rui, saengthuan ariumei tuang khou dam ni mei e. Baanv chukloumei khou dam hei kum, hei nai na ni tachat, Hippolytus rui kat patloumei tuang lun tin pu tuang e. Meic pang khou rui kadah patlou the, khaklang patlou the, kapahlou the, cham chammei tuang tang pat the. Bible khou ni baanv chumlou thei kabaeng thanmei twmei thu, tingkauh tuang ningting Ravguangc rui, puimei maklou the twmei tei, khou rui khou rui, lum ta lou the. Come to our help, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. You are the source of honor and dignity, of all progress and stability. You watch over the growing family of man by your gifts of wisdom and your paternal order. When you had appointed high priests to rule your people, you chose other men to help them in rank and dignity, to be with them and to help them in their task. And so there grew up the ranks of priests and the offices of Levites established by the sacred rites. You extended in the desert the spirit of Moses to 70 wise men who helped him to rule the great company of his people. You shared among the sons of Aaron the fullness of their father's power to provide worthy priests in sufficient number for the increasing rites of sacrifice and worship. With the same loving care, you gave companions to your sons, apostles, to help in teaching the faith. They preached the gospel to the whole world. Lord, grant also to us such fellow workers, for we are weak and our need is greater. Almighty Father, grant to this servant of yours the dignity of the priesthood. Renew within him the spirit of holiness. As co-worker with the order of bishops, may he be faithful to the ministry that he receives from you, Lord God, and be to others a model of right conduct. May he be faithful in working with the order of bishops, so that the words of the gospel may reach the ends of the earth, and the family of nations made one in Christ may become God's one holy people. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Investiture with stole and chasuble. Amu tuang punrai tiiloumei, tat patmei kalang chuina tasat le tamna saku khou amu Aaron tuang pheyban punrai ta chuina hilou e. Aaron rui kangranmei puan pingna, nthanmei ravkai khou gaw tow khang gutmei kumcna, amu akhat rui amu tuang pheyban tei piu lana Ravguangc zanc khou ravkhaengmei kiu thu Mass the. Ndauh makmei khat tuang khou ni, pheybaengmei piumei nunc rui Ravguangc hym thuanmei tei baekna hilou e. Stole, amu tuang ngam authority khatni amu tuang thau responsibility, Jisu Khrista ta nzianmei khou, simrui swmei khou, lay mazei khang e. Mi stole ruina Matthew 11 tamru tuang kaba tiilou e. Ai rui nangniw ta tiiphungc nimei puat hei chiu e khatni nthan e. Chasuble, mi rui Mass pum piu nimei puan the. Mi rui dinhmei thu, kamei taanvmei taanv tei chanui chapa sw nuhmei tuang taanv taanv hamh mak khe, tingkauh tuang taanv taanv di the, twna lianlou tuang the. Anointing of hands, mei tang baanv khou thau teiloumei. Baanv khou thau teiloumei rui Ravguangc khang rui twna khaklang patloumei tei, Ravguangc khang na rui twna kadah patloumei tei, amu sw punimei baanv thau teiloumei tei rui dinhmei thu, mi baanv hei nthanmei taanv taanc khou twmei the. Mi baanv rui icham chammei tian le drakha dui ti hei Khrista tuang kazanc kazei tingguat twmei the twna e. Mi baanv kahak rui na ni Ravguangc zanc khou rui swnuh raunianmei ta suaihiam thau twmei the. Khatni ravchap taanv guan khou tei ncham dinna suaihiam thau twmei the. Kumna bishop rui amu baanv tei thau teilouna mi lat hei suai puni. Pu Ravguangc rui aniu Kaipouc Jisu Khrista ti hei Bumaengh Nthanmei tuang ngam khou rui thau teilou the. Kumpui zaeng guay nang ti hei Jisu rui Khristianmei guay ta sw than khang laalou diu khatni katuang suaihiam nunc khou lulou diu nang rui meic nunc Anointed our Lord Jesus Christ through the power of the Holy Spirit. May Jesus Christ preserve you to sanctify the Christian people and to offer sacrifice to God. Ntian le drakha dui khatni hei amu akhat tuang tanduan dinhpui tuang the. Kamei rui Mass dam lan chammei kathuic tei Jisu Khrista tei minna thay o. nang rui taanc bammei ti hei nang panty khou lungc ndauh o, Khrista tuang cross ti hei nang panty khou lay kaluai o twna bishop rui ravsuai suai lana ntian le zauh tei amuh bangc khou nsinlou the. Accept from the holy people of God the gifts to be offered to Him. Know what you're doing and imitate the mystery you celebrate. Model your life on the mystery of the Lord's cross. Ntaw khou rui thauna Deacon Kadulu Emmanuel Kamei hei, Father Kadulu Emmanuel Kamei ti the. Father Kadulu Emmanuel Kamei twna kati hei khou kabammei tu cho ti thei, kamei hei, kamei kaikhwang, mei na hamh mak khe. Kaikhwang kaguay hei kaikhwang ti the, zati kathui hei kazati ti the, kaikhwang ti the. Kamei hei Gaengluan Kaiguang Dilungna hamh mak khe. Dikun padeih hei kakailuang ti the, meising meikha ti hei kapui kapu kapou kanei, katan pui katana ti the, kaba the. Amu kaguay kani, tanzui the, tanzui the, kai khou khou the, amu kaguay hei, kaguay kani, kaguay kani ti hei, kaikhun diang tiat samei, kapui kapu kapou kanei, ganv sw ti ganv na ti samei na bua. Hei lam ni tu kan the. Apu nunc, apuilau nunc, asaipi nunc, saibum nunc tei, apu tei kabam khou aniu mei pam na nang kan di mak na, apu nunc, asaipi nunc, apuilau nunc guay, bam nunc ti lou kam thu. Kaikhwang rui guay, nang liangmei guay ni nang the, aniu ganv silou dat puni the. Datmei tuang procession, procession ni khou ta bam khou. Kaikhun diang siak siak hei, amu, siak siak na, lui lui na, ding bammei, amu, amu, kaguay, amu mei kani hei lamei tuang dam tei, kaput tei, guay khou, amu, kapu, kani diang siak siak na, kaikhun kaguay, kadam laalou pu, kaguay e. Kam khou, procession tini, kam reng khou thu. pupouc amu swmei ti hei, gay ding the, neihla ding the twna, neihlamei dui pat kazimei kaganv the. Puipu rui na, kaipu rui na, lungning daina, na, pou ti hei, khat na pui zaeng rui na, kaniw mei tuang sem rui, Jisu Khrista thei lay, pu tuang tan luan ta ta the, hei tuang pu rui na, la ni gay na, tuang pu gay, pu rui, ni gay na ta the, nangniw guay kani, nang pu mei tuang zam tei, tau hei, ni kazauh pu tuang e, ti kaganv kumna, ti zaeng rui na, ma pu rui na, kaganv la the, lungsu kaganv the, salou tuang e. Apui apu, kaipu guay kadai na tu e, nangniw guay na, za tu na, na, kai tu na, karou zaeng rui na, lamei tuang kadam rui na, sa tuang e, na, na, pou hei, Jisu Khrista na, kapanty, tu, Ravguangc lat rui, panty lungcsi na, za tu na, tu marui na, tu mei kai, tu, mei kai, tu, tu, Nthaulou pu o. Remember your servants and all gathered here, whose faith and devotion are known to you. For them we offer you this sacrifice of praise, or they offer it for themselves and all who are dear to them, for the redemption of their souls, in hope of health and well-being, and paying their homage to you, the eternal God, living and true. In communion with those whose memory we venerate, especially the glorious Ever Virgin Mary, Mother of our God and Lord Jesus Christ, and Blessed Joseph, her spouse, your blessed apostles and martyrs, Peter and Paul, Andrew, James, John, Thomas, James, Philip, Bartholomew, Matthew, Simon and Jude, Linus, Cletus, Clement, Sextus, Cornelius, Cyprian, Lawrence, Chrysogonus, John and Paul, Cosmas and Damian, and all your saints, we ask that through their merits and prayers in all things we may be defended by your protecting help through Christ our Lord. Therefore, Lord, we pray, graciously accept this oblation of our service, that of your whole family, order our days in your peace, and command that we be delivered from eternal damnation and counted among the flock of those you have chosen. Be pleased, O God, we pray, to bless, acknowledge, and approve this offering in every respect. Make it spiritual and acceptable, so that it may become for us the body and blood of your most beloved Son, our Lord Jesus Christ. On the day before he was to suffer, he took bread in his holy and venerable hands, and with eyes raised to heaven, to you, God, his almighty Father, giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." The similar way, when supper was ended, he took this precious chalice in his holy and venerable hands, and once more giving thanks, he said the blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Nang ram Now, your servants who have gone before us with a sign of faith and rest in the sleep of peace. Grant them, O Lord, we pray, and all who sleep in Christ, a place of refreshment, light, and peace. To us also, your servants, who though sinners, hope in your abundant mercies, graciously grant some share and fellowship with your holy apostles and martyrs, with John the Baptist, Stephen, Matthias, Barnabas, and all your saints. Admit us, we beseech you, into their company, not weighing our merits, but granting us your pardon through Christ our Lord, through whom you continue to make all these good things, O Lord. You sanctify them, fill them with life, bless them, and bestow them upon us. And with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Supper of the Lamb. Sacrifice we have offered and received, O Lord, give new life to your priests and to all your servants, that united to you in unfailing love, they may receive the grace of giving worthy service to your majesty, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessing. May God, who founded the church and guides her still, protect you constantly with his grace, that you may faithfully discharge the duties of the priesthood. Amen. May he make you a servant and a witness in the world to divine charity and truth, and faithful minister of reconciliation. Amen. And may he make you a true shepherd to provide the living bread and the word of life to the faithful, that they may continue to grow in the unity of the body of Christ. Amen. Amen. And may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Ngamparymei Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu, Kapu, Kanac, khatni Mei Nthanmei zanc khou. Amen. Mass luai the, nchu nzana tat tho. Brother Matthew, please kindly join us. Brother Matthew, please kindly join us. Tau khou thu official camera hei sini memory khang kap ni kap nimei guangna kap the. Tau amu tu guay le Bishop.